Masatah in nikho phatah mai, nampi hung taokhom nau jong, ni 459 ham, Pathen in guitan lou hela taona mang dinga thu eipeh te ho sunjom kit thei ding le tuni a thuhing te ho lhagao an Pathen in eipeh sau an mama, hiche an mama luidoh kit a nekhom kit thei dinga damna phat pha eipeu i Pau Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Pathen in nam masa tahsa alhan Israel te dingin Pakai in Pu Mosi, i pu lui u Mosi mangcha in Pakai in lekhabu Torah ana pe. Thuphon Revelation Bible hi, hiche hi apumpi hi Pakai in vannoi pumpi a dinga kapeh ka thuhing ahi ati kit in. Genesis a pat a Deuteronomy chan hiche lekhabu nga chu Israel te a dinga peh ahi. Bible pumpi khu a thuhing hi vannoi pumpi a dinga peh ahi. Tunin Pathen in lhagao Israel a nam lhan Kuki Zo chate Pakai in keiman kahe nai eipe tauve. Hallelujah. Thuphon Revelation khu vannoi leiset khang kichai a dinga, vannoi pumpi a dinga kapeh ka thuhing ahi. Ka thuphon ahi. Ahin tunia hilai muna keima ka kamchang tah a kakiphonna thu ho hi nangho nam a dinga, jing le thai a dinga thil hung lhung ding ho kaphonpeh nahiuve. Hallelujah. Asei pan kicheh cheh ba seina. Het khan bei lam, lheh khan bei lam. Ajeh chu hiche thuphon hi kei Pathen a kon lou hitan lang hile, tunia hilai muna ka mijahpa jong leivui ahin, hitabanga mihem a kon hihen lang, kei a kon hitalou hile, sotpi ama thah ding tai ti chu. Ahin kei a kon ahi jeh in, keima jong kakikham pon, koimacha eikham thei ding umpoi ti. Hallelujah. Vantil gilou hon jong kham thei pon. Phung thi in tin vantil thi hon jong kham thei pon. Vannoi a hilai muna thuphon hi kham thei ding, ting thei ding koima umpoi. Hallelujah. Ajeh chu Pathen natoh mong mong ahi. Pathen khut chu koi ham atan chom thei ding a na. Pakai hung kilhon sau ahitai. Hin tuni hin inam sung ihamphat nau lenpi pen chu hilai tah chu ahin. Doctor Hagin in, Pakai in Kuki chate a dinga love letter keiman kahe nai eipeh u ahin. Midang a ding kishare thei pouvinge ati banga chu, Israel te a dinga Torah ana peh banga tunia eiho a dinga keiman kahe nai kitup sel a, athuhing akamchang mong mong a, Mosi kam a jong hitalou na, Pathen ama kam mong mong a, tunia eihoupiu thuchang te ho atumbeh a, inampi diuva Pathen in gou lah gou lu pen, van jong mang ding, lei jong mang ding ahin, kathilsem jouse mang ding ahi, ahinla kathu vang mang lou ding ahi. Hallelujah. Tonsot a mang talou ding Pathen in akamchang athuhing keiman kahe nai eipeh uve. Mana mantam ahi. Hichu, thumakai a, iga seinom u hintin tuhin, tuni ithupi uva lut tauten. Tuni ithupi diuva kahin lhen hi, mihem hi Pathen in eikisemdoh lou hi loupi tah a eisem u ahin. Mihem kisem dan hi jatchom mong mong ahi. Ajeh chu Pakai in ijatchom hel nau chu kalim kamel a kasem nahiuve. Jatchom ihina pau thil dang hi um hen kati hin kathu a kasem ahin, nangho vang kakhut tah a kasem nahiuve. Hallelujah. Thilsem jouse hi vantil ho jeng jong kathisan kalhatdoh poi. Nangho mihemte bou hi, nangho bou hi kathisan a kalhatdoh nahiuve. I loupi dan dan u chu. Hin Pakai in mihem hi eisemdoh louvin senses. I have in five senses inei uve. I het thei nau. Sense of sight. Mu theina eipe uve. Hichea konin chi avom e, chi akang e, ti chu imit uva konin hekhan uvin. Mit nei jongle tuna isopi ho, eyesight nei talou ho chun, khomu theina nei talou jeh uvin chun, amaho dinga chu sun jong chu jing jing kom ta chu. Tuni kipah tah in band party ibolpi uvin, eihon jong ibol theilou ho na. Mit hah ngal a eivang bol theilou tamtah eiho bol theilou hi ahin boldoh uvin. Hallelujah. Amaho chunga kipa thu isei uvin ahi. Abana sense of hearing, sound. Agin, ahah ding, a-ol e, sound, gin. Jah theina Pathen in eipe uve. Abana sense of smell. Inao hin anam, anam tui e, anam se ti theina pa chu Pathen in eipe uve. Chule Pakai in sense of taste. Atui a-el. Malcha thah ni le chun, buhsi vei lai le langpi le, alangpi a hi malcha thah kina thei chu na. Athah lam ilei na het lou chu. Thah ham, lhum ham ti pa taste theina Pathen in lei eipe uvin, Pakai in ajona pena sense of touch. Itoh khah teng le asa e, adam e. Mithi chu itoh khah teng le avot e itiu. Tuisa tah itoh khah teng le asa e itiu. Hiche jouse senses chu Pathen in mihing hi eisem thau ahi. Thilsem jouse lah a ikisem lonau loupi tah aumin, hiche lah hin tuni hin, hiche senses ho mangcha a Pathen thu nei kihoulim diu ahin, hiche dinga hin Genesis bung 27, Pakai in eina pehsau, August lha lama Jacob phatthei eina bohna chung uva, Jacob chun apa phatthei achanna dinga chu five senses, hiche sense nga hi Isaac in ana manchah ahi. Ahile Isaac chu, Abraham chapa Isaac chu ateh tan amit athim tai ti chu. Sense of sight anei tapon. Adang se vang chu atui el jong ahet thei, chujongle a-o jong ajah thei nalai, chujongle tohkhah thei, sense dang ho jouse kichem nalai. Amit khomuna vang chu thim ahitai. Ahile hiche nikho hi Jacob hin apa phattheiboh achanna dinga hi bailam khensa chang ahipon. Hiche five senses ho hi overcome ahin jo ahi. Vana kon hung mokhel a phattheina chu adon jeng ahipoi. Pa phattheibohna, Pathen phattheibohna chu achanna dinga chu hiche senses ho jouse hi apa Isaac chun amansah a, achapa chu phatthei ahin boh. Ahile hiche nikho hin phatthei achanna dingin agom lamin sei ute. Esau a upa chu amihina amul ahi. Apena kona ahi. Ahile alhangpi amani hi amihina hin kikheh. A upa Esau chu atahsa hi mul nei, anaopa chu mul neilou. Ama hi gamlen, sadal mi, gamnoi mi ahi ti chu eiho pao, translation a chu eiho pao a chu gamnoi mi ahi ti chu. Anaopa Jacob vang chu in um mi ahi ti chu. In a um mi mong ahi na. Khat pa sadal hat, khat pa in a um. Mi mong ahi ati chu. Ahile, nikhat hi a upa, a sadalna a kona mi gamleng chu kilel tah in hung lhung ahi. Kolbuchim, an noi hi tui tah a na kihon. Jacob hin agilkel be phat in chun, neipe in tin athum in ahile, khat pan akihahsel sah tan, hinge kapeh ding nahi, na upat chu neipe ahile ati. Hin Bible a chun imu uvin, Jude lekhabu lama chun, akilungchang pua, enkam khat tah a upat johdoh pa Esau tin angolna chu ahin phongdoh tan. Ken hiche upat chu ipi kalo be ding ham, ipi a kapansah be ding ham, ti ahi. A upat chu imalou thei ahi agel a. Anaopa koma chu ana kijohdoh chu. Hichea kona hi lhagao gal, amani ucha kah a hi lhagao gal hi ana um jing ta chu. Hichu anu hin naobu a um a pat a ahet ahitai. Ajeh chu amani hi nache sunga hin, nasunga hin, chi ni nam ni um e, amani hung kibon ding, Pathen in ahetsah sah ta chu anu chu. Anaopa joh hi, a upa sanga hung len ding, a upa hin anaopa soh a pat a ahin jen ding ahi ati chu. Prophecy na. Gaothu, anu sunga hi, naobu a aum lhon a pat a Pathen anu hi ana seipeh sah ta chu. Asei bang bangin chun, kibotna masapen a chun, upat chu, pa sung peng cheh, nikhat a peng cheh, nu sung peng cheh, na, khatvei pen a peng lhon nalai chu. Ajeh chu, Jacob hin Esau khotar jum chu ahin kichalchah khe ati chu ahung pen in chun na, a upa. Khatvei soh a hung suhlhan tina chu, hung suhlha khom an tina chu. Khat peng a peng thin sei uva khat hung le eipoi. A khotar jum chu ahin kituh a, khatvei pen a chu hung peng lhan, hung suhlha khom an chu. Hia chu upat chu akisei ding a, nikhat sung peng teni chu, kichu thei mong mong hi chu langkhat a isei le na. Amani chu. Ahinla, a upa ngol jeh chun, upat akichu lhonna a chun, Jacob chu alungthim them jeh chun, anun advice jong abol jong hiteitei ding ahin na. Anu toh kivop ahi jeh chun, anu hin Jacob angailu in, apa chun Esau angailu ti chu. Ipi jeh ham tile, test alol avahpi jeh a chun na. Satui tahtah agadalpi jeh a chu apa chu Esau chunga lunglhai a, angailut chu. Alungset joh, apa hin. Ahinla, anu chun Jacob chu angailut joh ahi. Ahile khatvei kibotna hi, ama hin, a upa chu abot lhu a, upat hina chu, a upa gal a, lhagao a ana jo a, upat hina chu akiladoh ahitan. Hallelujah. Ahile hung che, hung che kit tan ahile, hia hin. Apa chun, Esau angailut jeh chun, phattheina chu kilah dingin hin. Satui tah chu neihin honpeh in lang, gam a sa gadal in. Tui tah al tah in neihin honpeh in. Hiteng chule keima thi kon kei tah jeh chun, jingmi janmi kei tah in, jing le thai thi thei kahin, kahin kah in, kahaina hu um kah hin, phattheina boh doh ing kate, phattheina boh ing kate ti chu. A upa koma chu asei tan. Ahin anun guhthim chan akihetdoh tan. Hallelujah. Hiche thuguh chu anu in angailut, anaopa joh, Jacob joh chu angailut joh jeh chun ahil tan. Pa phatthei boh donna dinga chun ipi abolpeh tam? Kelngoi hon lah khun gachen lang, kelngoi lah a, ahon lah a kelngoi nou ni, kelngoi nou ni, apha cheh, ahoi cheh hin that in. Keiman napa dutah in hin honpeh ing katin. Tunia hi napa phattheina chu nakisan ding ahi, ahinla. Ama chu akicha lheh jengin, ajeh chu phatthei sanga gaosap kachan lo ding ahi. Ei mul kinei lou ati chu. Alungdon api pen chu na. Ei mul kinei lou va ati. Ahinla, hiche chu anu hin tuitah in ahin honpeh tan, hia chun kelngoi nou avun chu akhut a toh hin, angong a hin. Chule a upa von ahin vonpeh in. Apa angsunga chun asahun tuitah elthet toh chun ahin doppeh tai. Ahung tai. Ahile, He pa, nasei bangin sa kahin that in, elthet kahin hunpeh in kahin doppeh tai. Nahinna, nahailai, tu phat tah in, phatthei neiboh tan ti chu apa koma hung tan ahile. Apa in, hiva chu, amit khomu theina chu sight na, sense of sight, khomu theina pa chu ama um talou chu. Hiche phatthei a kona hetdoh thei khat chu Pathen hin pulam in ave poi. Hallelujah. Tu chunga jong eiho nam hi phatthei channa dinga pulam a avet hihen lang hile, eiho sanga nam haosa tahtah um, nam hougut tahtah um, nam bolthei tahtah um, nam ching tahtah um chu. Hallelujah. Ahin Pakai in mihem mit vet in, hiche mit in Pakai in ave poi. Pakai chu amit cho hilou pi chu na. Mit hah chu amu soh kei chu. Ahin hiche nikho chun Jacob chu amit athim tan, Isaac chun kho amu poi. Sense of sight amangcha tapon, anina a chun a-o ahin ngai tan ahile, ahin het ta chu. Hei, a-o hi la, Jacob o ahipon, Esau o ahin na, ati chu lungdong ta chu. A-o soh a chu ahet ta chu. A-o soh chun ahin he in, ahile, hichu Jacob ham Esau ham ti pa chu hetchetna dingin hung nai in kanao, atin anai ta. A senses ho jouse chu ahin manchah ta chu. Atahsa chu ahin jul lele tai, ati chu na. Atahsa chu ajul lele tan, atohkhah ta ahile angong la, akhut la atohkhah ahile mul thi ta chu. Sense of sight, sense of, hiche hearing, ajah theina pa toh amu theina chu, amu theilou, ajah theilou vanga athumna pa chu na. Sense of touch. Ahin khoikhah lele a kona chu, amulhoh ahin tohkhah a chu, hiche hi Esau ahi ti chu aman, ama hetkhenna dinga chu hung kipe ta chu. Ahile, hia chun hiche masanga chu ipi ham ti ahile, ipi ham, ahin neh jong kibang chu na. Tuitah a hiche elthet a hun sa jong chu aneh ta chu. Alol jong chim ta na. Taste, tuitah elthet chu. Achapan ahin luipeh chu aneh ta chu. Isaac chu. Hiche jouse kichai nunga chu, a-o jong ajah ta, abana taste, an jong chu aneh chai ta, chuna bana toh jong atohkhah ta, achaina a chu. Phatthei boh in sim leu chu. Genesis bung 17 chang 17 a chun, achapa koma chun, nei chop in ati chu. Akichopsah in abeng. Achop jou jouvin chun, hiva chun phatthei chu ahin boh pan tan, phatthei abohna dinga chu, sapten sense ho lah a na. Sense ho lah a, ipi ham sense ho lah a chu, aloupi pen agil pen chu, ipi sense ham ti ahile, sense of smell ahi, nampa hi. Noah in jong Pakai koma, ama le insung kiuseh, twisanglin a huhhinga hung um nung uvin chun, satheng ho lah a konin, kop sagi lah in Pakai henga maicham pumgo tuh in atuh e ti chun. Anam ngui hiu chu akitung tan ahile, Pakai nahkui teni alut tai ti chu. Hia chu Pakai Noah chunga chu hung lunglhai chu na, anampa chu. Anampa jeh a chu Noah chu phatthei ahin boh kit ta chu Pakai. Hiche bangin, hiche nia ajona dinga chun, anam ngui hiu chu ahin ngah tan ahile, kachapa gimnam hi, gamla a gimvui abang e, tia, anam a kona chu, ajona a, phatthei pa chu ahin boh. Ahin hiche jouse lah tuni in, Jacob phatthei adon dan hi. Five senses. Tuni in, hiche ho lah a hi kaseidoh nom pipen pa chu touch. Atohkhah laitah pa chu na. Ajul lele in antong khatai, ati laitah pa hi. Hiche hi, tunia ithupi ding uva, sense of touch hi kahin lahdoh nom pen jeh a chu. Adang dang chu kahin sei. Eden hon a chun Pakai in Adam le Eve amani hon lailunga Pakai deilhen mi, Pakai in tuchung thuphon aseiyin, Adam chu kami sem masapen, kami deilhen masapen Adam ati. Tuchung thuphon a. Hia Pakai in ami masapen Adam koma thupeh lah a ana peh chu Genesis bung 3 chang 3 sim leu hen. Not to touch the tree of the knowledge of good and evil na. Se le pha hetna thingphung chu. Hiche chu, aga chu neh jong naneh lou ding, chujongle lo nalo lhah lou ding, natohkhah lou ding ahi. Not to touch. Tohkhah lou dinga thupeh peh chu. Ahinla aman tohkhah lou ding chu atongkhah in. Ahin tunia, in seidoh nom pipen u thupi chun tuhin, giltah in. Inam pumpiu simlou, vannoi pumpia hiche Pakai aw hi, Pathen aw hi, hilai muna Pathen aw akijai, Pathen Lhagao in thu asei, Lhagao Theng in thu aphong e ti chu, ajal um talou pi chu. YouTube a jong mun tina viral tha, amu lou ki um talou pi chu. Imit uva, mit lat sena imu gam u ta chu. Inao uva jong jakhop sena ijah u hita chu na. Hiteni chu Pakai in, Pakai a kona imu lulu uva. Michael Vantil ningkum December 15 a chu imit tah uva, hilai muna hi kachemjam choi a. Vantil lah a pipu hatpen pa Michael Vantil gal nasatpi u hite. Hallelujah. Ajou atah, mit tah a imusah tau chu la. Tunia nangho hina a, hiche gal hi nasat u ahipoi. Ka vantil a hatpen Michael in gal nasatpi jeh uva, tuni chan geiya lungmong lhamong a, hilai muna tao thei nahiuve ti chu. Hallelujah. Imit tah uva jong imu ta chu. Frontline a ho jong amit tah uva, mit lot phat amu ta chu na. Vantil te ho ngahmun asahpi a, gal eisatpi u chu. Video jong imu ta chu, kikapdoh a. Imu gam u ta chu. Hilai a kiphong aw jong hi, aja, kaja chim e tia chimset jong um maithei tan na. Aja lou te chu kim talou hi. Ahinla tunia, hiche sunga hi sense of smell, sense of taste, chule sense of touch. Hiche lah a hi, bona thupi cheh hin. Aban pa chu na. Namit tah a namu a, na tah a najah kiu hilouva. Hilai a Pathen aw kiphong, Pathen Lhagao Theng pa hi. Tunia, hilai muna, hung ho jouse Pathen jal a, Pakai in. Lei kiu hilou van muna jong, Lhagao in kong sokhompi dinga kakou nahiuve, kalhendoh nahiuve. Hallelujah. Hiche Lhagao ankong Pakai in eiluipi pau hi, ana kha a, atui dan he ho chun. Koi na kham jongle nahung tah chu la na. Atuina nate kha ta chu. Ahin tunia akivat khat ni um e. Smell. Anam hi najah kha tam? Anam ngui hi upa hi najah kha tam? Touch. Hiche feeling pa chu. Hilai boruok nopna feeling pa chu. Pathen Lhagao toh kipol a, hilai muna hi. Touch pa hi na feel tam na? Hiche five senses ho chu na feel thei ngai chu. Hin tuni hin, hiche ho lah a chu sense of touch tohkhah thu hi ina sei diu ahin, hiche dinga example in lau tin. 2 Kings 13 verse 21. 2 Kings 13 verse 21. I kihilna ding uvin. Lengte nina bung 13 chang 21 kan sim ding ahi. Hichun mihon mithisa khat hi vuidoh dinga aput pet tauvin, vetan, Moab mi sepai hon khat amudoh paijin, akichat jeh uva mithipa chu Elisha lhankhuh sunga aselhah khum uva, ajam mang uva ahile, mithisa pa hin Elisha gubuh ho chu atoh khah khah chun ahung hingdoh kit in, akengphang tenin apansan adingdoh tai. Hallelujah. Thupi mong mong ahi. Ahing jong hilou. Themgao la, themgao nasa mong mong khat ahi. Adam jong hilou. Athisa, athi nunga, agu in jong mithi akaithou chu. Hallelujah. Kidang mong mong hin. Elisha hin themgao dangin amu lou, amu chu. Apupa Elijah lah toh aum laitah chu, chan ni athum dungjuia chu, Pathen namlhan Israel te sepai te le akangtalai pi khu tia lah toh aum lai pat chu aman hiche amu chu. Hiche aman, Hepa, Hepa, akamchang hi. Elisha kamchang hi Israel te khang thusim a kisei son kisei ji. Hepa, Hepa, Israel te kangtalai le asakol te ho pi khu, ti chu chimong kipei a, Pakai in lai thuphon jong asei tan, Elisha, kasopa Elisha ahinga kalah touna thu na. Thuguh anina ahilou chu hichu. Thupi dan dan chu. Koima hinga chu kila tou lou hin, ama chu atahsa puma, leiset tahsa chu anensa bou chu, abuh hi chu ahivang, ama chu tahsa puma kalah touna thu chu na. Hiche thu chu. Ahinkhoa ama hi lei lunggel, tahsa lunggel mong mong, ama hi umlou ahi ti chu. Eihon hilai i um uva hausat ding, sum le pai ding, in chen lou chen ding, ji pha pha nei ding, ajat jat i gon u. Hiche chu ama mong mong a hi, lei a um a, lei lunggel mong mong neilou chu ama hi. Alungthim then dan chu, atahsa jong chu Pakai in hia chu. Pathen a dinga, Pathen thupeh bou a kalson. Ji jong neilou, cha jong neilou, sum jong hol lou, nang le kei banga, leiset thil a hi ngol lou chu. Ipi jeh inem ama chun, vannoi a um vanga, vannoi mi ahilou akihet chu. Leiset kholjin kahi bouve, khopem kahin, van mun, tonsot mun chu ka in ahi atia, leiya kilose lou pi ama. Pathen thupeh bou a kalson. Tahsa ngaichat mong mong, ji jong neilouva. Pathen a dinga kipe thengsel a, Pathen thupeh bou a, nitna kalson mi ahi chu. Hia hichan geiya chu athi nia chu Pakai in, atahsa jong leiya adalhah ding kanom tapoi ti chu. Hia ahinga chu, ana lah tou kha. Hiche nia ama, avantil asol a, Elijah hinga lah tou nia chu, hiche nikhoa chu, Elisha themgao pa hin, nang chan chan ni neipen tia, Elijah koma chu ana thum ahi. Kakal tou, namu kha ahile vang chun na. Na thil thum chu ana lhase, ana sa lheh e, namu kha nachan ding ahi ti chu hichu. Ati bang bangin aman amu tan ahile amu dungjuiyin, Elisha hin melchihna kidang tamtah adam sungin ana bolin. Ajona keiya melchihna kidang, kidang mong mong chu. Tua isim lhah u thu chu ahin. Chavang lai le hin, Moab mite hin gal hung bol jiu hin. Hilai a chun, hiche mithipa hi, vui dinga aput laitah uva chu, ahonna, sepai ho honna hung kitol lou, ajah phat, amu phat uvin, hiche mithipa long chu, themgaopa lhan sunga chu, aselut uva ahile, khatte jamang ta chu. Mithipa chun, Pakai sohpa Elisha, agu chu, atoh kha kha in chun sappao in, when the body touched Elisha's bones, the man came to life and stood up on his feet. Hallelujah. Elisha gu chu atoh kha kha chun ati chu na. Atoh kha masangin jong ati lou pi chu. Atoh kha jouvin jong ati lou pi chu na. Agu chu, themgaopa gu chu, atoh kha kha chun, Amapa chu came to life, ahung hingdoh tan. Ahung hingdoh keu hilouvin, ama tah chu akenga ahung dingdoh tan ahi. Hallelujah. Kidang mong mong. Hiche mithi pan ahindohna dinga chu ipi ham? Themgaopa gucha tohkhah ngai chu. Hin Pakai in eiho nam jong tu chungin, na nam u kum jong atipoi, khang 100 sunga, tu khang kiu hilou, khang ni khang thum jong hitalou ding, khang 100 sunga nathu thitasa, na nam u thisa, athitasa nathu, na melmateu nathu hi, akoi dap hel ahitai ti chu. Nasel mangpi uva na, nakoi naselpi u hitai. Pakai jal in thu eihin peuvin. Ni thum tauvin. Khang 10, khang 10 jong hilou. Khang 100 sunga hiche akipe lai le, nachan thei diu ahi. Nachan diu thil aume. August 31 ningkum, 2023, August 31 in itauvin, angol thei thei na, angol thei louvin jong, lunglut tah in itauvin. August 31, September 1, 2, ni thum hung tao tauve. Hiche ni nam u thu athisa chu Pakai in September tarik 2 thuphon in chun ahin sei tan. Ni thum itao nau Pakai in alungsung itohkhah jeh uvin chun eiho nampi in Pakai lung itohkhah nau jeh chun atao ho. Tahsan tah Pakai koma itao nau jeh chun ithu thitasa chu Pakai in kachohingpeh kit tai. Hallelujah. Kidang mong mong e. Hiche nikho chu mithipa in Elisha gu atohkhah a, ahindoh a, amatah kenga dinga lam ajoh ne, ti chu. Themgao ho khanga thilsoh kidang pipen khat in amu chu ahi. Hiche chu athisa kaithouna ding khat chu ahi. Mi khat. Tuhin. Mark bung 5 chang 27, 29. Hilai jong hi, aniveina ding nasim kit utin. Jesu leiya len lai khang thu kit ahitan na, akhang thu ahin. Hin sim kit kate. Mark bung 5, chang 27 apat 29. Amanu chun Jesu umchan thudol ajan. Anunga mihonpi lah a chun ahungin, apon chu athamin ahi. Amanu chun apon jeng jong hi tham leng damna atang ati. Chuin chomlouvin athiput chu akangin atangtai. Hichun amanun, kanat thuh lal a konin kadamtai ti chu ati chunga akihet tan ahi. Hallelujah. Ati chunga akihet thei ta chu. Adamna pa chu. Amanun a desire, angaichat chu ipi ham, kum 12 thiput nu chun. Ahinkho angaichat pipen chu, adam ding, athiput atan ding pa chu, ama ngaichat pipen ahi. Hiche dinga aman decision alha chu. Jesu aw chu ajatan, Jesu hung e ti chu ahetan, hiva chun ama akipatdoh in. Sappao a chun, the hem of his cloth, his garment. Apon jong hilou, apon mang jong hijongle na. Neo khat hijongle, amang khat hijongle, katohkhah ahile vang chun, kadam jing ding ahi tia ama chun tahsanna anei ahi ti chu. Tohkhah ding, tohkhah teitei ding. Ati bangin alunga atahsan dungjuiyin, akigotna dungjuiyin, achen, atongkha tan ahile, sappao a isim ahile, kiche in lung le chim aum ji. Immediately, immediately, apat pat in, her bleeding stop. Hallelujah. Atohkhah kha chun, aumdan chu, twi kai tabang kisei hen lang hile, twi kai bang chu, apat pat a twi chu kang jing di dan chu. Akai chu na. Twi kai chu, kang jing ding. Hitabanga chu, twi kai kibot tan banga chu tan jing ding dan. Hiche chu amanu in tahsa kum 12 anatna pa chu Pakai in asuhdampi tan, hiche chu Pakai Jesu ponmang tohkhah ding, touch tohkhah teitei ding ti atup dungjuiya ana chang ahi. Tunia Pakaiyin eiho nam pumpi jong hi tunia Pakai in aseina a chun, Thuphon sungin, napu napate ho, napu napate khat le ni akitah ho jal a, ama lungtong kha a, kitah a, taona nanei a, Pakai ana lunglhaisah ho jal a chu, Pakaiyin eivil uhe ti jong chu ihe uvin. Hallelujah. Nangho nam hi, keima thuhing tahsan thu hi, intina, insuntina ana kihil te nei ve ti chu. Ipu ipa ten hiche gospel kipana thupha hi gunchu tah a ngailutna nei tah a, insuntina ina hilou, kipana thupha ina poh leu ahi. Hijeh in Pakai alunglhai in. Pakai lung itoh khah kit nau chu, insuna, intina, maicham a, kathu a kikhoukhah te nahi ve ti chu. Hallelujah. Nam jousen aphatna um inte, asetna um inte, mihem jousen witness, sorry, weaknesses lhahsamna kinei na. Strength, mihem jousen thahatna kinei soh kei, phatna um soh kei chu. Ahin inampi u, iphatnau khat chu, hitabanga Pakai in thuphon a amatah in ana sei chu ana hi. Insuntina maicham phunga, kathu a kihil te, kikhoukhah te, kipuihoi te nahi ve. Hichu Pakai ana lunglhaina khat, Pakai lung ina tohkhahna kit u ahin. Ahile, hiche chu, mithipa kaithouva aumna le, tahsa damlou kum 12 thiput nu adamna pa chu ahin. Tuchung thuphon ningkum a Pakai in aseina a chun, nanam u hi nachihna uvin kum 9, kum 10 val hi nachihna uvin keima neihol uve ti chu. Tuchunga chihna hol talouva, taona a Pakai in hol uva ahile, Pakai in a-o eijahsah uvin. Hallelujah. May tarik 10, kum 2003, May tarik 10 a chun, hin sim kate. Nam sunga dihtah a Pathen natong khat le ni manchah thei dinga Pathen lungtong kha na um nalai jeh uva, nahuh uva, tuchana hi na Pathen in hilai muna hi nahin puikhom thei u ahi. Hallelujah. Vantil gilou ho kama ana kisei phat chu hin May tarik 10 chu. Pathen Lhagao chu May tarik 13 a pat ahung kiphong pan ahin. Hiche a vantil gilou ho kama ahung kisei. Na nam sung uva Pathen lhacha, Pathen natong dihtah khat le ni, ama lungtong kha thei a, Pathen na natoh kha jeh uva hi, tunia hi, gal laitah a Pathen nahuhdoh uva, tunia hilai muna hi nahin puikhom u ahi ti chu. Hallelujah. Ipu lui u Abraham, Isaac, Jacob ma ana kitah jeh uva, Pakai in khang hung che, hung che a, mi masa ho, tahsan mi masa ho in, Pathen thu intina gospel, kipana thupha thulhun thah thu hi, Jesu tahsanna thu hi ina hilouva. Ahung che chai le tu khanga kum 100 nunga hi, Pathen lhacha dihtah, ama lunglhaina a natong kha, ama lungtong kha thei a, lhacha natong khat le ni ana um kha jeh a tunia hi, Pathen in hilai mun hi ana lhan a, inampiu hilai mun eipuikhom u ahi. Hallelujah. Thil jeh dang ahipoi. Jah kiu le mu kiu ahipoi. Pathen lungtong kha a natong Pakai lhacha in anei kha jeh u ahi. Amijah pa chungchang thu ana sei tan, Baba chungchang thu ngai uvin lang. Kamijah pa hi Ama bou hi nanam uva dinga kajah thei u ahi bouve. Ipi jeh inem itile, ama hi lungtheng tah a Pathen dinga hin ding nom mi ahi e. Keiman ama hina ve ding hileng jang ponge. Ahin keiman ama hi alungthim pumpi a, lhagao a keima henga ahin kilhan chu keiman kajah ding ahi. Ama hi athisa kakaithou ahi. Hallelujah. Anupan jong seiji nai. Tantih neilouvin taovin ti banga chu. Phat louva jong taona Pathen toh kihou jinga, tao jing mi ahi. Apan thusim aseina chun heuvin, ikilhon laiya jong, thinglhang gam a iche laiya jong, thingphung noi khat a chia Pathen toh kakihou jing na. Katao ding ti jong umlou na. Hitia chu Pathen toh phat hung lhun jinga tao mi jeng hi. Lungtheng tah a kilhan mi. Lunggil tah a kei a dinga. Khatvei thuphon nunung pen. Pakai in November tarik 4 chu kum khat le lha gup, May tarik 3 gal kipat a kon in sim leu hen. November tarik 3 chu kum khat le akeh lhinna chet hi chu. Kum khat le lha gup na. Akeh lhinna chet na Pathen eive lou hin ajing November tarik 4. Abanin Pakai in ni 10 jouvin eivil kit uvin November 14 in Pathen lhagao vin tu nunung pen eivil uvin. Kei jong kache in, Baba, alupna muna taona kaga neipi in, chunin thuphon in chun. Anaopa toh kihoulim hana aman asei khat chu. Hiti jeh a Pathen in eijah khat jong hin tin, Pathen jal a, Pathen toh kihou taona hi na, Pathen toh taona a kihou pa hi. Lunggil tah a Pathen toh kakihou jing thei pa hi na. Hiche kei a dinga kagaljona ahi ti chu. Abang loi chu tahsa ngaichat in na. Tahsa ngaichat in an suboi phat teng le mi tao ji thei lou ta chu. Sum ngaichat in an bol teng le mi tao ji thei lou ta chu. Pathen jal a Baba chu leiset thil a kisaboi lou na. Pathen toh akihoulim ding, lunggil a Pathen toh lunglut tah a kihou thei pa chu, imachan asuboi jou lou chu. Hiche laitah chu agaljona na. Hiche laitah chu akilhan thengna pa chu, Pakai in. Hijeh a chu, nangho nam kiu hilou, vannoi a namdang jousen jong hitobang kakiphon theina ding mi anei pouve. Hallelujah. Hiche bou chu alunggil a lungtheng tah a Pathen toh kihoulim jing thei na, tao jing thei. Hiche quality pa chu aman anei in, Pathen hilaitah chu alung atoh kha a, hia Pakai in asei jin. Mary, Lhagao Theng a kona gai chu na. Mary chu Pathen Lhagao in atoh kha jeh a chu gai hi chu. Pathen Lhagao sunga chu lut a, Pathen Lhagao chu Mary sunga chu tahsa chu hung kijil a, thu chu tahsa phe hung suh ahi. Hallelujah. Mary sunga lut lhagao chu tunia Baba sunga lut pa lhagao toh Mary sunga na lut lhagao chu thakhat bou chu. Mary sunga lut chu na pom a, Baba sunga lut pa chu hithei ponte nati kana jou jou bou, nang le nang kilhem nei bou chu. En Pakai in tuchung thuphon a, hei tui kasei le katui jin nop kasa jin. Pakai in asei khat chu. Keima in kamun thenga, kamun theng phung sunga hi, kamun thenga. Hiche vantil gilou thilha leng ho, Satan chu kamun thenga kona kanolhah sa hin na. Agilou pa abu ahi ti chu. Ahin keima in Job henga patep dinga kasol dinga chun na. Job lhem patep dinga kasol dinga chun. Kamun thenga ka ang sunga Satan chu lut dinga phalna kape ahi ti chu. Iheuvin, gollhang David, Kangpokpi a. Thuphon aneina a chun, ihet uvin Pakai in ahoupina. Abil ana khang tah Pakai o ajah. David, David. Hiche nia chu ipi asei em? Pakai mun theng kaga pha e ati chu. Hallelujah. Encounter, Pathen encounter gabol ana ganei chu. Mun theng aga pha chu, alhagao chun na. Alhagao lungmit pa, alhagao pa chu. Pakai mun theng gapha chu. Mun theng theng dan dan chu. Ahile hiche mun theng a chu, keima in, hiche Satan chu, ka mun theng a ka angsunga lut dinga phalna kapeh ahile, tunia, hiche ka mijah pa ama tahsa sunga lut dinga chu na, alut pau hi phalna pelou dinga chu neigel u ham? Itia Pathen cha khat hi a, asunga chu vantil gilou lut thei ham ti chu miho question hi chu na. Pakai in, hiche pa sung simlou, ka van mun a Satan chu, ka mun theng ka angsunga hung lut in tia phalna kapeh e. Lungdan ni umlou dan dan na. Hia chu mun theng a lut dinga phalna pepa in, Barabbas sunga chu phalna apeh jeh uva, lut uva, Pakai in akha phatna lut talou. Hallelujah. Nikum December 5 a chu Pakai in, iti hijongle, hiche ka mijah pa sunga hi lut kit talou diu, kiphong talou diu hi, hilai muna jong ati chu na. Koubru kiphong kit am kivel phon talou, Shiva kiphong kit am kiphong talou, Wushu kiphong am kiphong talou pi chu. Vantil gilou jouse Pakai akha tengle, koi ham akiphonsah thei kit dinga? Kiphong thei talou chu na. Hia tunia kipat a, ka mijah pa hi, aboh kiti mong mong in, atoh kha talou ding ahi. Asei bang bang a tong kha talou va, Beelzebul hung kiphon dinga Solomon joh ajah chu. Azazel a kiphon dinga David joh ajah ta chu na. Barabbas chu Pathen thupeh thon lou chu. Pathen thugah pa chu na. Asunga boh mong mong atoh kha talou. Hia Pakai in tu chunga eingailut dan dan u. Mosi long chungchang thu eihil nauva chu asei ta chu. Ka soh Mosi athina le akivuina thu hi, ibola keiman koima kahetsah lou hiche thuguh hi, nahet nom uve, nahet pouve, keiman kaseipeh ding ahi na. Ahin sei tan. Ka chate ka ngailut dan chu, keiman. Ka chate ka ngailut dan dan chu. Alung jeng jong athilung, mi thilung, athilung jeng jong chu, alung jeng jong chu, aboh ho, vantil gilou hon, atoh kha ding chu ka nom poi ti chu. Vantil gilou ho policy chu ipi ham, Mosi lung chu manchah a, na, kiselna nei a, Israel mite chu housah ding chu Satan lunggel hi chu. Hiche phat a Pakai in a Michael a vantil hatpen, vantil pipu Michael vantil asol a, Mosi lung chu na, aga chudoh a, alah mang ta chu. Hallelujah. Ipi jeh ham tile Mosi khut a keima in, vannoi mihing hi jat lah, lhacha hi jat lah hi, Mosi tobang a ka manchah a, akhut a melchihna kidang kabol hi umpoi ti chu. Mai le mai a Pathen in kihoupi ahi ti chu na. Mai le mai a. Hichan geiya chu Mosi khut a ana toh hi loupi behseh ahile. Kei sanga ka lhachapa Mosi chu ahin ngailut diu na. Mosi chu ahin hou diu ahi ti chu. Mosi chu keiman Canaan gam alut lou ding jong chu kahetsa ahi ti chu. Pathen tohgon mama na. Canaan gam lut lou dinga phalna, aphal lou ta chu na. Lut thei pon ate, ati ta chu. Akhapi a, ahivanga, Mosi chu Pathen ahot ham ti ahile, ahot lou dan dan chu. Alung jeng jong chu, vantil gilou ho, aboh ho, toh kha ding chu, thoujang a chu ding chu nom lou chu. Hallelujah. Hepan eingailut dan dan u. Na insunga na sopi khat thi teng ahile, alung chunga na um a, thousi, vaisi na venpi pi khu la na. Hiche mi thinpi het dam mo na. Ahivanga na ngailut jeh chu hichu. Thoujang, thousi a chu ding chu na nop lou chu. Hichan geiya chu hepa in, Mosi lung chunga, achate eingailutna pau chu eihil lou chu. Hia Pakai in purpose neiya Barabbas sunga chu, vantil gilou ho ana kiphonsah jongle, akha ahile kiphong talou. Hallelujah. Thengset tunia hi, vantil theng Gabriel toh Pathen Lhagao Theng bou lut a kiphong ji tai. Hallelujah. Atheng ho bou na man u ta chu. Anop tah dan chu na. Hilai a hin pastor lungdong tahtah jong um in, ipi tile Gabriel in thupha apoh in mi sunga lut pon akiphong poi. Na, ibola la kiphong kit ham ti chu miho lungdon nai kit ta chu. Ihet lou ham o, vantil ho chu lhagao hi chu la. Hebrai bung 1 na isim a ahile, Pakai in avantil ho chu hui asosah jin ati chu na. Tunia kasunga hui aumpoi titi chu naum diu. Kahai le hui lut hi la. Lut mona ding um ding na. Alut thei lut lut a chu. Vatao. Hiche question hi mi khat kana donbut na hita kasei. Vatao, haitan ngai leu chu. Hiche tahsa hi. Hiche tahsa sunga hi. Pathen sem, alim amel a sem chu na ama chenna dinga. Asem in theng hi chu Pakai in chu. Asun ajan a icha naoteu hilai hung kipulutna, asunga kaolutna, doilutna, thinga thil ate tuin ka lung chu Pu Thangsei in. Thinga thil ate khat asunga lut khat chu anodoh pi ta chu. Hallelujah. Hiche bel leiset, Pathen sem hiche khut sem sunga chu kao jong lut thei. Kao vin anom nom a hen thei chu na. Doi jong anom nom a kichepna nei hi. Lhagao bu na anom nom a vop uva na. Hiche ho chu nalungdong kha lou ong. Hiche ho chu ting tang o, natin ding ngai le na. Hiche sanga chu nalung, hiche ho chu nalungdonpi ding chu. Ahi chu ban chu, anom nom a lo ban chu, khohsa lou hi la na. Khatna chun. Lhagao bu hon ban mi sunga lutna anom nom a lo thei chu. Mi khat lhagao bu sunga lut ti ngai le, khu hete he na ama hete lou pi chu. Anom nom a seisa, anom nom a pao ta chu. Lhagao bu hon ban, hiche tahsa sunga chu lut uva, anom nom a lo thei uva. Abana hiche tahsa chu nanga jong hilou pi chu na. Nang kisem jong hilou pi chu. Ahivang nang jong, nadei dia namanchah chu. Iti namanchah am, nanop le ju nadon khum. Nanop le na, kham thei. Lou chang ai chang naneh kham kit thei. Nanop mai le jonna jong namanchah kit na. Nang aneipa jong hilou, vantil gilou jong achenna ding jong hilou na. Lhagao bu chenna ding manchah ding jong hilou, nang jong nangma dei dia namanchah ding jong hilou. Pathen aloupina dinga asem hi chu, hallelujah. Beldengpa chun ama deitah a kiden a, a purpose nei a Pathen in chenna dinga, kiphonna dinga, pansahna dinga Pathen asem hi chu la. Hi asempa Pathen in anop le lut in, anop le pot in tin. Anop le vantil gilou lutsah in, anop le vantil theng lutsah in tin. Asempan bon, adei dia manchah thei ahile, na. Tuna na asem louvin, nadei dia najah kit chu na. Nang joh chu pura sui ta chu, sui mong mong hi chu. Vantil kilouvin, nangin bon, hiche tahsa nadei dia namanchah thei ahile, Pathen adei tah jah ding mong ahi. Kei vang chun, vannoi khang thusim a, ka ochat pen chu Baba chu. Ka jouse hi beh beh tang. Ipi jeh inem Pathen lhagao vin, asem lou mong mong chu. Akiden toh chan a, lutna nei a, kiphonna nei a na. Pathen in hoisel a tohkhah mi hi chu, hallelujah. Hichan geiya chu Pathen in Mary sunga lhagao lutna agai banga, tunia hiche Baba sunga lhagao chu lutna hung kiphong ahi. Gabriel ho jong chu vantil theng ahin, hui asosah, lut in ati le lut mona umlou hi. Vantil ho form lhagao hijeh uva chu Pathen in, khuchi lim, khuchi lim, mihem ho lim a jong cheuvin ati le Pakai in asei chu la. Jindoh theng mun jal hei un, ajeh chu mi tamtah in vantil ho availhunsah jiuve ti chu. Hallelujah. Vantil ho mihem lim a chena kan um chu la. Hia anop nop soh thei u. Hui sosah ji, mei jong asosah ji chu na. Pakai in Hebrai bung 1 na a chun achang, ajona lama sim leu hen asei hin. Van gou lo ding, vanleng chate ho, jen le dinga Pakai in amanchah alhacha hi ve chu vantil ho. Hallelujah. Alhacha jeh uva chu Pakai in, keima kahung masat chungin, lampi semin hettohsah in, ka vantil Gabriel kahin sol e. Hallelujah. Apen ding thu hetsah a koi asol am Gabriel. Tu sunga, hiche nikho kho teng le keiman kahin vil ding nahiuve ti, thupu le dinga, athu hettohsah dinga koi ahin sol am. Gabriel vantil mama na. Hoilai chu Pathen thu toh akikalna na. Nang bou nalhuh toh kikal nei bou chu ma. Pathen thu toh kikal mong mong lou. Thupu le vantil chu thupu le ajah chu. Hallelujah. Galsat vantil chu Israel te galsatpi chu Michael vantil nahi chu. Tu chunga eiho gal jong eisatpi u. Pakai in tu chunga thuphon nunung pena Pakai in kamchang khat chu. Tua eiho kitilkhouna ding mong mong ite o. Hiche in simlhang katin lunglut tah in ngai uvin lang. Hilai thu kalut mang khat nung sei ta ding la. Ningkum May 15 ni a chun Pakai lhachanu, Pakai lhachapa, Pathen a chunglang a lunglhaina pipen chu. Kalungdei banga kana natoh lhon na. Iti atoh lhon nam ti ahile Pakai lunglhaina chu. Kadingin lhagao mangthai tamtah naman lhon tai. Hallelujah. Lhacha dang banga amani chu gaching chom gathem chom hi anlou pen a. Lhagao mang atam man han jeh a chu Pakai lunglhai hi chu. Pakai lung atoh kha han chu ma. Hallelujah. Ya lhacha hijat kiuma amani jeh a jing hita chu la na. Ipi jeh inem lhagao mang ana mat kha lhon jeh a chu. Ana mat tam lhon jeh a Pakai lung atoh kha lhon ahi. In May 15 in Pakai jin, Pu Thangsen jong Pakai lung atong kha in. Hallelujah. Hiche nikho in lhacha teni toh akituto sah uvin athum uvin. Nang itobang chan kapeh bang chan ama jong kapeh ahitai. Hallelujah. Pu Thangsei hin gunchuna ana. Kitahna ana. Ana toh momo kilodoh chu. Hilai ang touthim thei ji louva. Hilai mun an taopi ji diu, adamlou, hilai mun taona a kon hilouvin. Tahsa natna ho chu, doctor koma hi pui ding ahi teng le, ipa hi asol ji chu. Hiche niang chu lhing ngei ning bana, koi bai, numei khat. Lhagao buina vop, kum 3 jouva bol holmo nu chu. Hiche nu chu appendix na. Kisel hi chu, aselpi u na, ama appendix chu. Doctor hon pi appendix a min bol uvin tin. Akisel gu ahol ahol doh a ho khat ho chu chu. Hichu aselpi jiu hin na. Hia Pakai lhachan phatah a taopi a, vantil ho agasol a, hichu chu, May 12 ni na, 13 ni a chu, operation a hi in neipu in, aga umpi chu, amun a khu na. Samaritan a. Hiche ni jan a chu, lhagao bu hon attack uma, Pakai min a nodoh chu. Hallelujah. Tohkhah sah thei talou bam chu. Hia Pakai in, hiche nu chun in nun asei in. In neipu hin, in napa hin, gunchuna a, natoh a kilodoh ahi ti chu. Hallelujah. Pathen lung tohkhah tah jeh a chu, Pakai lunglhai a, mi khat bang isuh kipah a, ilunglhai sah ahile na. Kei bang chun hin kipah sah tang o na. Ojapi bang jong hi ama lung bang hi tohkhah ni la numa nop chu. Kibung lha jeng bou chu. Mi a kon ngailut tah tah le lut mang kei jeng ahin na. Inu khu. Alung na tohkhah ni le, numa nop chu. Itoh kil ni le ma hah tho na. Ya, in neipun jong. Pakai lung ana tohkhah jeh a chu thilpeh chang hi. Hallelujah. Ahile thuphon nunung pen a chun Pakai in November 14, 2024 a chun sei tan. Ajeh chu taona a kona keima lung natohkhah u photchenna ahi. Hallelujah. Pathen jal in 2019 in Pathen hi tabeh a chu kei chun hoi ho nga le ho tah tah ding ti hi na. Ka lunga hung um chu. In 2019 a chun, ka sei bangin chun, Pakai mi akouna hi achom chom cheh chu na. Evangelist nu bang chu nampi a, hilai mun a lhachan atong dia Pathen in. Air Force a na, welfare a natohna mun a kona chan koudoh chu hilai mun a natong dinga. Evangelist pu bang jong chu, khamthei lou chang ai chang khamthei lah a chu Pakai in ankoudoh a na. Ansuhtheng a manchah ta chu. Kei jong chu pahcha lei, kani lei a eikou chu Pakai. Lam chom chom a na. Tu chunga hilai kikou ho bang hi, Upa Mangne ho bang hi, VK Ton a pat a kou chu. Mi hi la hina a kona na. Ama ma profession dungjuia Pathen in, tohna mun a kona san akou hi chu. In kei jong, 2019 chilai a chu, ajeh chu mi ho Pathen hou hi ka vet a ka engse chu. Gamdang a Pathen hou ho atah a jou kihe lou na, hijongle. Mi Pathen natoh ti ngai le, Pathen loupina kiphung mun tamtah kimu chu. Adam lou jong dam in tin cancer a kon in jat jat. Um ve tu. Ai cho bang ji kivet nai le ho nama um thei behseh lou na. I Pathen hou lou chu. Regular kaikhom, normal hi chu eiho lah chu Pathen hou chu na. Avan, avan, a mong mong, mu be ding mong mong um talou khat a um. Chulai tah chu kei jong ka kikim bol mong mong kum khat le thum vei vei in kana ngol jin na. Kasei bangin chi book hiche ka Bible mong mong hi chu. En ngol puma kasim chai chu. En jong tui jong ne lou don lou va na. Pathen thu bou hi, Pakai ne ni kaneh mong mong de te ni ko lut ahi. Kasim a chu. En jong tui jong ne lou hi le. Tia chu gilkel deng a. Kum khat le thum vei vei kana bol ji hitia chu. Pathen a hi. Ni khat hi, en ka ngol ni. Ni li lhin na hita chu. Hichea hi. Mi lhomcha ka kikhop khom u tao khom dinga. Chuna hi Pathen koma ka kiphin ta chu. Pakai, nang Pathen mong mong nahi a, Pathen um tah tah nahi a ahile tuni in na. Na loupina nei musah ding ahi. Melchihna hol dai um e ti tabang khat a chu na. Ajeh chu, athu jong chu kihe thou ta chu thu dan chu na. Pathen um mong e ti jong kihe na chu. Aphotchihna chu eima tahsa chunga chu na. Touch pa chu kadei chu. Ei tohkhah ding chu. Chunun Pakai koma kiphin nei tohkhah ding ahi tia Pakai koma. Ka kiphin ahile. Kol hung phe a na. Tabang khun, vah lin tah khat in, in kho ta chu. Vai di kho chu kaman thai ding na, ka kichat behseh phat na, thi jeng ding a ka um chu. Ka dilsu in, ka bohkhum in, Pakai nei ngaidam in na. Ka hethem lou jeh, nei ngaidam in kati. Chuna ka kiphin na chu. Na loupina nei musah lou vai le. Nang kiti na hou tapong kati. Milim joh ka kihou ding na. Milim ang joh ka bohkhup ding tai kati leu chu. Tu chungin ka kipah dan dan hi. Tu chung tabang an. Pakai loupina ka mu talou ding hin. Hallelujah. Ka mu chingset tai. Hallelujah. Ajeh chu aw ka ja tai. Hallelujah. Ajeh chu ka mit tan ka mu tai. Hallelujah. Ijeh inem an nam ngui hiu jong ka nep kha tan. An namtui dan dan chu. Mihem perfume i kap ho, a namtui ho jong khu. Oh, kinah lele chu la na. Advertise abol ding ding, fok, gulang khat fok kikap ma nunga ho na dal lele. Ti ho tabang. Bo, ka dei ai cho bang ji bol thu thei thei vai la na. Tunia hi, ipi jeh a hi, nangho gilut ngam lou a kei ka gilut thei ham. A nam chu ka ja hi chu, hallelujah. Tui val val. Ei lai bu kila ngai chu na. Tui val val a, ya nangho na ja va, tupon kisai tin na kile jiu na. Ei chu ka gipi kha ji chu. Tui mong mong chu. Kitep kha ta chu, hallelujah. I le ang kitep kha ta, i na ku ang kija ta na. Ajona a, tunia, tu chung thuphon a Pakai. Taona a kona keima lung na toh khah u phot chihna hi. Ka gel in nam sung uva kei. Ima lou pen. Lhacha lah a neo pen, alhum pen. Imacha lou pen pa, inchen lam dol a, ipi lam jong le. Imacha lou pen pa, Pakai in, Jabez taona san banga na. Pakai in nampi dinga tao dinga eingansei a, tunia. Ka lhacha pu in, taona a kona ka lung atoh khah chu na. Iti ka tao chom jong ka he deh pon, ahivanga Pakai in. Keima lung tong kha a. Taona a keima lung na toh khah u phot chihna ahi ti chu. Ka kipah behseh in Pathen ka thangvah in. Lhacha tenin Pakai lung na toh na tong kha han. Taona na tong kha han tai na. Ba ba din song. Tu chunga. Nang le kei jal a i nam pumpi u. Mithi sapa in. Elisha. Agu atoh kha a, athisa hung dingdoh a, lam ajot bangin. Kum 12 athipu tang talou, Pakai Jesu pon mang bou atoh kha a, athi hel, athilon tang hel a damdoh ta, a feel thei chu na. Hiche banga tunia Pathen in, eiho nampi in, apon mang jong hilou, agu jong hilou. Hilai muna tao khom ho. Pakai lung i toh khah jeh uva. Pakai lunga hi, tunia hiche taona pa hi, achu kha a, i toh khah jeh uva, tuni chan gei i bit u hi, hallelujah. I nam pumpi u kitundohna dinga, mithi pa kaithou a um a, atam, tahsa damlou in damna nei banga, i nam pumpi u kitundohna dinga chu. Tunia hilai mun i taonau, Pakai lung i toh khah ni niu le, i nam pumpi uva, i nam hui kitung ding ahi. Hallelujah. Hichun tuni, i thupi pen u le, i seilo pi pen u chun. O, i ja tauve, okay. Pathen natoh loupi ho imu tauve na. Ahinla sense dang dang in jong chun tunin, adeh in Pakai in thu ahin phon teng le, atahsan ho ding ahin ti jin na. Atahsan lou ho ding ahin ti jin. Abana, nanam diuvin ahin ti kit jin na. Aban le, nagalmite diuvin ati ji chu. Nia hop pehpeh chu. Eiho kigom jongle hon Pathen in melmate toh, Meitei te toh ikhan ho ta chu. Eiho hi Pakai nam lhen ihiuva, amaho khu Pakai lhen lou hitau chu. Amaho khu imelmateu chu, melma chu melma hi jeng ahi. Eiho chu Pakai nam lhen ihitauve. Khatin YouTube jong kahin suin hiva, thu kiphong anti-Semitism spirit. Pakai nam lhen Israel te tha chimit ding na. Tun Hamas ho ahilou le Iran, Iraq adang dang, gam dang dang ho khu. Israel te, Jews te tha chimit ding. Lunggel nei ho khu hicho khu. Keiho, lhagao buh ho, lhagao gil ho, keiho natoh ahi tiu chu. Akhuti ahile kagel in. Eiho nam toh kitoh chetna. Tuchung hi, Pathen nam lhen mong mong in ihinau le. Tuchunga Pakai in thuphon khat asei chu. Ana seidoh masa lang, namdang ten na engset diu, na thangset diu, na melmau tam val ding ahi ti chu. Na engset diu. Israel ten Pathen nam lhen ahi jeh uva, Mosi a kona, tuni chan geiya hi, Israel te toh gal kichat lou pi chu la na. Ipi jeh ham, leiya jong, vana jong, Pakai gou chang ding te chu, a engse thangse tam hi chu. Adeh dia lhagao gilou ho chu engse uva na. Amaho chun mihing lungthim a hi na atoh jiuva. Israel te tha chimit ding lungthim apeh u chu. Hitler lungthim jong chu koi ham apeh a na. Anti-Semitism spirit ho chu hichu. Tu chunga jong, eiho Pathen nam lhen ihi jeh uva chu, Pakai in, vantil gilou ho anolhah a, eiho hi ajendoh a, van gou lo ding. Kuki Zo chate hi, inam pumpi uva, van mun, van gou ilo theina ding uva, Pakai tohgon hi chu, hallelujah. Hiche tohgon loupi tah chu, Pathen tohgon chu, thilsem cheh ihi jeh uva, vantil gilou ho chu engse hi chu. Eiho, amaho ana tousa hiuvin, vanmun nop dan ahet val u chu na. Hiche vanmun chu anop dan aloupi dan, amaho tah jong sei tauve na. Nahon hepouve ti chu. Nahepouve nangho in. Keiho anomsa kahi jeh uvin kaheve ti chu. Hepu, hepu. Nachan diu gou khu loupi ahi na. As nachan diu nahon hepouve. Anomsa kahi jeh uvin keihon kaheve. Hiche hiu, nangho hilai muna chu nanolhah, nangho hi Pakai in keiho einolhah uva. Vanmun thenga chu, van gou lo dinga nangho hi Pakai jendoh a, vanmun gou chu napeh got u ahi ti chu. Keiho jong leiset thil ima ding kati pouve ti chu na. Hia na lhagao u hi lhep lhep ma, damun puilut ding chu keiho tohgon ahi ti chu. Hiche laitah chu, chu tuchung lhagao gal itiu na. Lhagao gal hi bou chu ma hilai tah chu. Damun a puilut teitei ding chu imelmapa tohgon hi chu. Damun a puilutna dinga chu Satan in jong na atoh ding mihem amanchah. Pathen in na atoh dinga mihem amanchah na. Satan in koi ho chu amanchah am, atahsan lou ho chu amanchah ji. Pathen in koi ho chu amanchah am, tahsan a ngailutna natong ahi a chu, atahsan ho angailu ho chu amanchah kit. Hiteni chu kidou ji chu. Hia tunia Pakai, nanam sunga lhagao gal sat uvin ati chu na. Keima in nam lamkai ho, nam sepai ho nahouna chu nasei in. Keima in galmun a kavantil theng ho kasolpeh in na. Tahsa tah in nagal u hi kasatpeh nai. Kei gal sat dingin kasepai ho, kalhacha ho chu molin kouvin ati hi chu. Alhagao gal sat dinga na. Hia tunia hilai mun a ikikhop khom mong lhagao gal chu sat nau hin. Imelmapa uvin. Meitei te lungthim a. Eiho Kuki nampi chu tha chimit ding chu na. Lungthim chu apeh u chu. Amaho kitilhang uva. Kuki nampi tha chai kei ding a sisena tha chai ding ahi ti. Tahsa Israel ho jong min tha chai ding agot nai le. Lhagao Israel te chu melma ho cheh ding chu. Thangse cheh diu chu. Tahsa Israel te chu alhagao bou chu mang thei nalai ahi ti chu na. Vah mang thei nalai. Lhagao Israel te vang chu. Lhagao va kalhen ahin, alhagao bou tonsot mun a, hallelujah. Hiche dinga Pathen eigonpiu le, imelmapau chun. Engse val, thangse val a, hichu asuhtong no hichu. Hihin tuni hin, hiche lhagao gal isat nauva. Ajonan seitan katin, imansah u hi, mansah pipi hi, imeichang u hi, thildang ahipoi, imeichang u hi, imitlhi u hi ahi. Ibomchang u hi ipi ham, inaptui u hi ahi. Mitlhi galsat uvin ti chu hepan hilai a na. Mitlhi a gal nasat theina dinga chu, hiche mit le jah meimei in chun mitlhi apot jou poi, sopite ho. Pathen ngailutna chu na feel ngai chu. Touch nahi ngai chu. Pathen in ichan chan a eingailut ham na. Pathen in ichan chan a hi tuni chan a eivenbit ham. Mi khat jong kihilou, nam khat Pathen in melma khutjat eiho sang uva, houjo te, hop thum soh, hop ni a tamjo ahive ti chu. Houjo jong ahive ti chu na, nangho toh te dingin. Hiche nam mite toh chun Pathen in eihin luikhen uva, eihin lhohdoh uva. Kasei ji chu, athisan kigel lou te sopite ho. Meitei te natha sai tabouve. Naveng kha namu bouve. Pathen in naveng lou hihen lang, avantil te eisolpeh lou hile, hilai muna jong tunin kei jong ding pong kate. Hilai muna kaum lou jongle, Mizoram khat a kajam ding ahitai. Koi ham aban tha jing ama. Tuni chan geiya Pathen vantil kithopina louvin, keima hi, hilai muna hing nalai kahi koi ham asei ngam ding. Tuchung gal. Eiho ti mong mong hilou hi. Tin kana seiyin Pakai in. Khatvei na a chu Calvary a na. Eina lhatdoh uvin tan athisan thenga. Tunia hi, aniveina dinga, hiche gal a Meitei gal a thichai sa ding. Melmapa tohgon, imelmate hon tha chemit ding tia, atohgon uva chu, igel a aplan chu, Pathen panglou hile, fulfill hita chu la. Athisan nei bou chu me. Kum 12 damlou Pakai in asuhdam a, mithisa akaithou banga tunia hi, Pathen in eisuhdam uva, Pathen athisa eikaithou u ahibouve. Thil jeh dang ahipoi. Hichun ilungthim Pakai ding piu tin na. I five senses u hi abonin i smell pau jong piu tin na. Ilungthim kiuseh tohkhah ding pa, hiche pa bouseh pepou tin. Taste, ilei a atuina jong hi hoitan tep khau tin na. Hiting chule chun, hilai lhagao gal isat pau hi. Tua sanga lhagao mitlhi puma na. Itao thei cheh diu. Lhagao naptui puma chu. Ikikah cheh cheh dingu. Nasatah a tuchung gal hi. Ijona dingu chu Pakai in. Hiche gal najona dingu hi. Nataonau bou ahi ti chu na. Ahile taona chu Pakai in itobang chu asan ham, mitlhi ti kit chu na. Namitlhi u hi keiman kakhol e ti chu na. Khat sang. Chule Pakai in asei kit na chu. Vantil theng hon sol a chu asei ahi. Gabriel thu ahin pohsah a chun. Pathen in napeh uva thutheng hi na. Hilai muna galsat ji hiu chu. Bible ho bang hi in kichoi heilou diu chu adih chan a. Jingkah khat jong sei ta chu Easter Sunday nia chu, ning tukum a chu. Jingkah le kathu hing in kichoi soh kei uvin ati chu. Hilai muna ihung lonau purpose ho chu na. Hemtu chemjam tunia, hiche hi Pathen thu chu hiche ichemjam u hi. Igalmanchah u chemjam chu hi. Hallelujah. Keiman kahe nai Pathen eikou nau. Keiman kahe nai lekhabu athuhing chu. Pathen kamchang chu igalmanchah u chu. Chemjam hi chu. Hiche chu ipat dingu. Hilai muna hangtah lhagao gal isat diu hin. Pakai mina nei dingu te lungset tah in. Taona in, itobang taona ham ti ahile. Mitlhi pumin gal nasat u tin. Hiche masangin hin. Pathen nam lhan ihi tah jeh uva engse a thangse tam ahi. Nangin koi nahi nakihet lou uva ahile, namelma chu. Pakai in eia sei ji ho asei hi. Gul bangin lungthim them un. Vakhu bangin un nem un ati chu na. Phat jouse a kelngoi nabah ahile. Ngei nanehdoh kit ding ahitan na. Hia chu kiven kit ngai ahi. Ihina pa chu. Gul banga lungthim chihna, ilungthim pa manchah kit ngai tan na. Asia hilouvin. Hijeh chun tuni hin, Pakai minin nasam khom utin, kan sap jou tengle, ibon uva, lunglut tah a, inam sung uva gal nasat khom diu, kin taochaina chu kan nei ding hintin. Pathen namlhan Kukite, Pathen chate Kukite chunga, muthim lhangkhal kihe ho jouse, Pakai Jesu minin semho in um hen tiu te lungset tah in. Muthim jouse, Pakai Jesu minin semho in um hen. Pakai Jesu minin kiho hen tiu te. Muthim lhangkhal khat, Pakai Jesu minin kisemho hen. Pathen tulou jouse, muchi phalou, thujou jouse, lhagao meikong in kihal vam hen. Vam hen. Jesu minin. Jesu minin. Satan kulpi chim hen. Babylon kulpi chim hen. Jericho kulpi chim hen. Satan kulpi chim hen. Nam sunga Pathen aw ja theilou ho, aja theilou nau, asung uva lhagao bu kiletsahna, kihoithosahna, kiletsahna ho jouse, lhagao phalou ho pansahna ho jouse, Satan kulpi, Jesu minin chim hen. Jesu minin chim hen. Insunga kitumona, kibungkhanna ho, kilangkhanna ho jouse, Jesu minin bei hen. Jesu minin bei hen. Tuni chan geiya inam sung u kingailut theilouna, kilungto theilouna, lhagao gilou ho natoh ho, muthim natoh ho, nang jong, nang banga naji nacha nangailut theilouna, nangailut nom vanga nangailut sah theilouna lhagao agilou panna toh hi. Ikidoupiu hi van muna lhagao gilou ati hi. Lhagao gilou engse ho ati hi. Muthim vaipo thunei ho ati hi. Tuni hin sopite ho, kin a jona kipa thu Pathen thangvahna taona kan nei ding ahin, tunia hi lhagao gal, gal mong mong ana, vantil gilou thilha leng ho, lhagao bu ho ikidoupi diu hi na. Isopi sunga um ho jouse chu thu ipeh diu, inam sung gam sung uva, houbung sung uva, insung uva lhagao bu pansatna ho, amaho natoh jouse chu Jesu mina thu ipeh diu na. Igo diu hi, iva, ihalvam diu hi. Eima hi theina sin hangsan tah in na. Michael vantil eiumpi uve, hallelujah. Sat tau te, hallelujah. Lhagao meikong hal u te, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey, right, oh, I can feel. Ra, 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 ra. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Hepa. Thil jousen phat anei nati bangin Pakai, kanam pumpiu gal kanei laitah u Pathen, nangma kouna aw kajah lai phat tah u, tuni nikhoa namin jal a, O Hepa, hilai muna kikhom khom hon, atahsan achate hon, chang at khom thei a Pathen, namin jal a vaikun thei a, lhagao gal sat thei a nangin neikoi jal uvin namin kathangvah uve. Hansanna lhagao neipeuvin Hepa. Metin kalung uva Pathen, sakei banga hansanna, sakei hangtah bang nang neisemun. Houlhacha ho, pastor ho, evangelist, houbung upa ho, atahsan theilouna dinguva, asung uva lhagao gilouna toh ho, ahentom ho jouse, Jesu minin kanouvin ahi. Jesu minin pot un. Gamgi china, gamgi china, melmate toh gamgi eisen khanpiu kapau Pathen, gamgi china front line a lhagao meikong lhan Jesu minin. Lhagao meikong jing. Pathen namlhante, Pathen namlhante suse dinga kigong ho, Pathen namlhante chunga engset thangset bol ho jouse, kukhuh lai ho jouse, amaho mama lhalut hen. Amaho mama, mi khat kipalna dinga natong ho jouse, amaho mama lhalut u hen. Mihem khat thisan so chu, amama kithiso ding ahi nati e Pakai. Kachunga phu hin la tan Hepa. Kanampiu kathemchanna ho jong nisa bangin neiphodoh peh tauvin Hepa. Hin phojah tan. Vannoi het in Hepa, kadihna ho, jou jouva kibolna ho jong Pathen, tunin kamelmate ho thangkip banga kalalou hi vannoi min hehen. Mutahen, mutahen Pakai. Satan manchah ahinau, agiloupa in nangma chate suhchimit ding alungsung uva tolthana lungthim, mihing jong mihing tha banga thatlou, hitobanga chon ho Pathen, asung uva lhagao gilou, agiloupa mong mong natoh ho jouse, Jesu minin kahal uve. Jesu minin kahal uve. Lhagao meikong in kahal uve. Lhagao meikong in kahal uve. Pakai, kakipah uve hilai muna. Nameitiu hi, nanam sung tiu hilou, vannoi pumpi salvah ding mei ahi nati. Hallelujah. Keiho nam tiu hilou Pathen, namihem sem ho chunga Koubru lenggam Jesu minin beihen. Shiva lenggam Jesu minin beihen. Wushu lenggam Jesu minin beihen. Kanam sung uva doi le kava kichemna lai ho jong Jesu minin sumol pouvin um jing hen. Jesu minin kiphong jing hon. Leigui jouse, doi le ka ho jouse, doi bom, kau bom ho jouse, Jesu minin kahal uve. Bom apohkeh bangin Jesu minin pohkeh u hen. Adoi bom pohkeh hen. Namtheng kahiuve, Pathen tailou Pathen dang kanei pouve. Doi hou ding kei pouvin, kava kichem ding nam kei pouve. Namtheng kahiuve. Pathen vansem goulou dingte kahiuve. Tunia kagoulona dinguva, kacha kanao tongkha ho, sukha ho, kagamsung u suhbohsah lhagao ho, kanam pumpiu, ase akom amun jouse, chate douna natong, site bolte hihen lang, kau hihen lang, thingchung thingnoi thilhate hijongle, abonin Pathen chate sumolpho ho, Pathen chate vop ho, Pathen chate lamvaisah ho jouse, Jesu minin kahal uve. Namtheng kahiuvin, nangho tohkha thei kahipouve. Pathen chate tongkha chu lhagao mei nahal ding ahi. Vantil ten ajen le nam kahiuve. Cherub vantil a nga nam mite kahiuve. Kanungtah uva Michael vantil a dinpi nam kahiuve. Pathen in keiho hatna hilou, Jacob phatthei abohna, anun kelngoi, nouvun kelngoi, thisan le kelngoi vun jeh a, tahsa en jeh a, Jacob phatthei don ahi. O Pakai, tuni ka phatthei don nau le ka kiso nau hi nang nei bou ve hepa. Vannoi chonset pumang, Pathen kelngoi nou thisan a kisong kahi ve. Hallelujah. Leng ho leng, Pakai ho Pakai, gal joupa, hingjing Pakai Jesu mina kisong kahi ve. Ama mina kisong kahi ve. Pathen mina kisong kahi ve. Hiche nam mite lhagao a tahsa suchimit dinga sakol kangtalai ho, thal le him kidom ho jouse, lhagao a hihen tahsa hijongle, amaho lang mama Pakai Jesu min in kinungngat hen. Tuni in Pathen chaten koi kahi kakihet tauve. Van golu ning chate kahi ve. Athisan a lhatdoh te kahi ve. Pakai lim le mel pua eisem u hi nangho ti kahi pouve. Pathen bantah a ama noidoh kahi ve. Hepa, kakipah uve, chaina in. Jan le dinga na vantil theng ho neipeh jeh uvin namin kathangvah e. Galsat dingin Michael neipeh uvin. Thupu le ding Gabriel neipeh uvin. Naodon a eidon ding uvin cherub neipeh uve Pakai. Kamelmate bangin thal le him nei le nga kanei pouve Pakai. Ahin na vantil theng ho keihon kachoh diu hile Pathen kachoh jou pouving kati. Manbei a neipeh u hi Pathen. Manbei a kadit jou theina ding uvin jong neipanpi kit uvo Pakai. Lhagao lama tunia leilam phatthei boh sangpen, leilam a dinga Jacob phatthei asangpen a nana boh banga keiho jong koiman agaosap thei talou ding Jacob phatthei neiboh tah jeh uvin kakipah uve Pakai. O Pathen, themgao lhempa, o, Balak le Balaam kithoh in Jacob na phatthei bohsa nam chu gaosap ding akitil lhon in, thumvei jen gaosap ding akigot laiyin, gaosapna chu phattheina in naheipeh tan. Hallelujah. Pathen phatthei bohsa nam chu koima in agaosap thei tapoi ti kamu uve. Hallelujah. Kapu Jacob phatthei naboh jeh in Canaan gam a tua chate nalut tauve. Hallelujah. Na phatthei boh Jacob phatthei chang Kuki nampi atahsan ho jal a gamtep un kalut diu jeh in namin kathangvah e. Kakipah uve. Hallelujah. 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 Amen. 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 Hallelujah. Kakipah uve Pakai. Taochaina hin nei inge. Kakipah uve Pakai. Nangma ngailut kouna kachan thei jeh un, nangman kanam mipite avahmang ho khu nangman nahenga puilut kit thei dinga, nangma a mopohna, ngansena kachan thei cheh jeh uvin kakipah uve Pathen, kahin thangvah uve. Hiche mopohna neipeh u hi kahin damsung uva aboncha a toh dinga neipeh u, subulhit dinga neipeh ho hi Pathen, thon louhel a kasubulhit uva katohlhah thei ngeina ding uvin, tu le tonsot in na Lhagao Theng neipanpi uvin tin, thangvah pumin huhhingpu Pakai Nazareth Jesu min in kahung tao uve. Amen. Hallelujah. Kipah e. Kipah e.